Ena Efeso na kena wase 4, mai na imatai ni tikina me yacova na ikatolu ni tikina. O koya oqo kau masuti kemudou kina, o i au sa vesu tu ena vuku ni Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina, mo dou yalomalumalumu sara ka yalomalua, mo dou vosota vakadede ka veivosoti vakai kemudou ena loloma, mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu, ni dou sa vauci vata ena veivinakati. Ni sa bula vinaka mai na lewe ni vavakoso Centenary. Ni bula. Ni tiko saka na turaga na qase levu, talatala qase, veitacini vakaitalatala, qase ni vakatawa, tuirara, kei kemuni na qase ni veiwasewase, kemuni na tama, tina, kei kemuni na taci keimami. Ena vukuna saka na lewe ni mataveitokani, na neimami soqosoqo na mataveitokani, au tu cake ena mataka vinaka nikua meu vakaraitaka vakalekaleka na itukutuku me baleta na neimami lewe ni soqosoqo ni mataveitokani ena loma ni noda tikotiko ni lotu ena loma ni yabaki saka oqo. Na vakavinavinaka levu vua na Kalou ena noda bula kece na lewe ni noda soqosoqo ni lotu e Centenary, ena kena soli e dua tale na yabaki, vula, siga kei na aua, me rawa ni da mai dabe vata tale kina ena neimami vakaitavi na noda lotu nikua, na mataveitokani ena Centenary Methodist Church. Vinaka vakalevu kemuni na tama kei na tina ena nodra vakararawataki mai na taci keimami me ra mai lewena na neimami soqosoqo ni lotu na cauravou kei na goneyalewa. Vinaka vakalevu na yalo ni veitokoni. Turaga na italatala qase, talatala ni tabacakacaka, kemuni na veiqase ni wasewase, kei kemuni na ivavakoso ni dabe tiko ena mataka vinaka nikua, ena kena dau vosoti tu na neimami malumalumu, ka keimami via vakaraitaka na neimami vakavinavinaka ena neimami dau tokoni tu ka lomani tiko na lewe ni mataveitokani e Centenary. Au kerei keda na lewe ni mataveitokani meda na vakaraitaka mada na noda vakavinavinaka levu. Ni vosoti au na lewe ni vavakoso, na neimami tukutuku saka na lewe ni mataveitokani, taumada keimami na via vakavinavinaka wale ga ena veika vinaka keimami lako curuma tiko ena loma ni yabaki oqo. Ena nomuni dinati keimami na cauravou kei na goneyalewa, ena kena soli tu na veivakabauti me keimami dau qarava e vuqa na ituvatuva, ka keimami dau vakavinavinakataka na nomuni dau lomasoli. Vei kemuni saka na tuakai keimami, ganei keimami, dau tu mai vavalagi, ko ni a dau lewena tu na isoqosoqo oqo na mataveitokani ena Centenary. Ka keimami sa mai kuria tiko oqo na tacimuni. Na iyau levu ni dau biuta mai me rawa ni vukei tiko kina na neimami veiqaravi itavi ena MYF ena Centenary Church. Vakalekaleka wale ga ena vuku ni neimami bula vakayalo, keimami sa siga dina kece na lewe ni mataveitokani. Ia keimami sa tu vakarau na lewe ni soqosoqo me vukei cake tiko ga na neimami laurai se qaravi me rawa ni toso cake tiko ga na neimami bula ni qaravi itavi ena loma ni lotu. Ena loma ni yabaki oqo, ena gauna ni draki leca eda sotava na vanua e Viti, COVID-19, keimami a tomana tiko ga na neimami soqoni na lewe ni mataveitokani e Centenary ena itikotiko ni Talatala Pita Qase Vakatini, ka keimami dau lotu kaburaki ena vukudra na neimami itokani ena 7 na kaloko ena veisiga Moniti. Keimami rawa ni vakila se vakadinata na lewe ni mataveitokani ni sega ni yaga me keimami na vaqara bula tale e tuba. Ni sa tu ga o kemuni na tama kei na tina yaloqaqa ni Centenary ena neimami qarauni ka vakavulici vakamatau ena noda sasaga kece tiko me rawa na bula vaKarisito dina. Qaravi vinaka kece tiko na ituvatuva ena loma ni wasewase ko Suva kei na noda tabacakacaka ko Suva. Ia ka rereki vei keimami ni sa rau mai papitaiso ena Siga Tabu nikua, na neimami Siga Tabu na tabagone, e rua ga na neimami caba ni mataveitokani, ka sa mai lokuci tale ga kina me mai qaravi na papitaiso ni nodrau goneyalewa totoka, Viama Grace Kunabuli. Me okoti keda vakatotolo sara ena neimami macawa rua ni vakavakarau, sa i koya na vuana ko ni sa mai sarava toka nikua. Matai ni macawa keimami a qarava e dua na ituvatuva ni vuli ulutaga levu, na identity. Kevaka me keimami sokomunitaka vata kece na veika keimami a vulica rawa mai me yacova mai na neimami prayer journey ena siga Vakaraubuka, keimami rawa ni kaya ni oqo e dua na rai vou Kalawa vou, vakauasivi na neimami kilai keimami mada se o cei o keda ena mata ni Kalou. Na bibi ni neimami rokova na bula vakacauravou kei na goneyalewa ni bera na bula vakawati. Na taucoko ni bula ni keimami rokova na yago i keimami ena kena vakarokorokotaki tiko ga na Kalou. Na kena gusu tu kece, kemuni na ivavakoso, na kena bibi ni dau laurai se qarauni o keimami na cauravou kei na goneyalewa. Vakabibi ena gauna drakileca eda lako curuma tiko, keimami vakadinata kece ni na bibi ni tiko se sema donu tiko vua na Kalou. Ena macawa dua oqo ni neimami vuli, keimami a qarava tale tiko ga na neimami lolo kei na masumasu, ka qai dau biu saka tiko eso na itukutuku ni veivakadeitaki mai vei ira na neimami dau ni vakasala, na italatala ni noda vakautukutuku ni Lotu Wesele, Reverend Wilfred Regunamada, na vei 12 na kaloko ni cava tiko na neimami lolo. Kemuni na ivavakoso, keimami kerea na noda veivakalougatataki vei ira na noda era tu mai vavalagi, ena neimami dau vukei tu mai na luvemuni ena vuku ni lotu nei Jisu. Keimami dau qarava na wai katakata ni oti saka na neimami vuli, ke dau rawa ni vakaivotavota tale ga kina o ira na neimami vulagi era dau mai qaravi keimami na neimami vuli. Keimami sa vakila vinaka sara ka sa toso cake sara ga na neimami veilomani ena dela ni duidui keimami dui kauta mai, qai vakayavalata na neimami bula vakayalo me keimami veilomani sara vakalevu. Ena macawa vinaka oqo, keimami tomana tale tiko na neimami vuli ena tuvatuva ni Lotu Wesele, ena nodra veiqaravi na neimami vunivola ni tabagone ni noda Lotu Wesele, Reverend Peter Qase Vakatini. Oqo na noda ivakaitavi kece tiko na lewe ni vuvale ena kena sagai me susugi cake e dua na isakisaki vou ki Centenary, lotu, vanua kei na matanitu. E dua na rairai ni vuvale vinaka sa i koya na neimami duavata na lewe ni soqosoqo, me keimami cakacaka vata tiko ga me yacova sara e dua na vakatagedegede cecere sara. Malo vakalevu Mr Akuila Tawake kei Mrs Tarisi Tawake, na ivukivuki ni qase ni Wasewase naba 6, na loloma vakatama kei na tina ena kena vakasama levu na bibi ni duavata. Ka sa keimami rokataka sara tu ga oqori na lewe ni soqosoqo ni mataveitokani ena siga nanoa, ena neimami a dara mai na neimami siqeleti me keimami kalavata mai na siga nanoa. Me vaka na neimami ulutaga levu ena neimami Siga Tabu nikua, na vuvale kei na vakalotutaki ni tabagone kei na gone, keimami sa basuka rawa na iwiliwili e 100 na loma ni macawa rua saka oqo. Ka sa tu na vakanuinui ni na kaukauwa cake tiko ga na kena dau qarauni na neimami soqosoqo na mataveitokani. Na rogorogo vinaka ni sere, na totoka ni nodra vakaitavi na luvemuni, kei na neimami rairai vinaka ena tukuna na nomuni veitokoni, kei na nomuni dau masulaki keimami tiko na lewe ni mataveitokani e Centenary. God is good. Vei kemuni na neimami caba, sa veisureti tiko yani vei na mataveitokani ni noda valenilotu ena noda veitauriliga vata tiko me yacova ni cava na yabaki oqo. Keimami sa tu vakarau na lewe ni soqosoqo me keimami na veiciqomi ena nomuni digia mo ni mai veitokoni se mai veitokani vata kei keimami. Ena vukudra na lewe ni mataveitokani, au mai vosa balavu tiko meu vakaraitaka wale ga e vica na icavusausau sa qaravi rawa tiko ena loma ni neimami soqosoqo. Sa vaka koya na kena levu. Vinaka.